Нохчийчуьрчу ницкъаллин структурийн белхалоша дӀалуьйцуш бу, кху беттан 20-чохь полисхошна тӀелатар дина аьлла байинчу кхиазхойн гергара а, беза-бевза а нах. Нохчийчуьрчу чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан векало бинчу хаамца, и нах дӀалецар доьзна ду республикехь дӀахьош таллам хиларца. Дерриг а дийриг низаман гурашкахь ду аьлла МВД-н векало. Соьлжа-ГӀалахь а, Шелахь а полицин белхалошна тӀелатар динчу кхиазхошна куьйгалла деш хилла, махкал арахьара аьлла дӀахьедар дина Кадыров Рамзана. Нохчийчоьнан куьйгалхочо дийцарехь, цхьа а шеко яц полицин белхалошна тӀелата аьлла кхиазхошна махкал арахьара социал машанашкахула омра дина хиларан. Иза низам лардеш болчарна дуьхьал хилла ца Ӏаш, дерриг а нохчийн халкъана дуьхьал бина къайлаха барт бу, боху Кадыровс. БӀаьннаш Нохчийчуьра кегийрхой бу ГӀалмакхой чу баха кечбелла, цигахь нохчийн зудчунна йиттинчу стагана таӀзар дан. Нохчийчуьрчу Ӏедалан арахьарчу гӀуллакхашкахула йолчу департаментан куьйгалхочо Хаджимурадов Ӏийсас варе бина уьш, иза дан мегар дац аьлла. Цигахь болх беш Ӏедалш ду, цара цунна таӀзар дийр ду. Шун нийсо толийтарехьа йолчу дикачу ойланах пайда эца мега питана даржош. Ткъа цо хьал кхин а чолхечу доккхур ду, боху Хаджимурадовс шен видео кхайкхамехь. Цо дийцарехь, зудчун еттар шайн тидаме эцна талламан органаш. Болчу хаамца, ГӀалмакхойчохь йиттина Нохчийчуьра яхархо Дудаева Табарак вочу хьолехь охьайиллина ю Волгоградерчу дарбан хӀусамехь. Украинин Лакхарчу Радан депутатан Наем Мустафан йиттина волу нохчи Саитов Мухьаммад-Эми лехаме велла Интерполехула. Хьалхо Киеверчу кхело юхабаьккхинера Саитов лацар хьокъехь бина болу сацам, иза Интерполехула лехаме велла вац аьлла. Саитов карарчу хенахь Азербайджанехь ву. Цигара Ӏедалш реза ца хилла иза Украинин полицин декхарца дӀавала. Саитов ша кийча ву боху Украине цӀа верза, цу гӀуллакхана гонах иккхина волу дӀаерзинчул тӀаьхьа.